sjálvan: Eg eri ljós heimsins, tann sum fylgir mær skal ikki ganga í myrkri, men hava lívsins ljós. Tað fólk, sum var í myrkrinum, hevur sæð stórt ljós, og fyri teimum, sum sótu í deyðans landi og skugga, fyri teimum er ljós runnið upp. Jesus sigur: Eg eri komin sum eitt ljós í heimin, fyri at hvør tann, sum á meg trýr, skal myrkra. Tit eru ljós heimsins. Ein býur, sum liggur á einum fjalli, kann ikki fjalast. Tú tendrar heldur ikki eitt ljós og setir tað undir eina skeppu, men í staðin so lýsir tað fyri øllum í húsinum. Latið soleiðis ljós tykkara skína fyri menniskjunum, so at tey kunnu síggja góðu gerðir tykkara og prísa Faðir tykkara á himli. So skal Lucia tendra ljós í hjarta tínum. Kúlan minnir okkum á jørðina, sum Gud hevur skapt til menniskju og djór at liva á. Eingilin á jólasveininum minnir okkum á eingilin Gabriel, sum kom til Mariu í moy og segði henni, at hon skuldi føða Jesus. Stjørnan á jólatrænum minnir okkum á ta bjørtu stjørnuna, sum vísti vísmonnum vegin til Jesusbarnið. Ljósið á jólatrænum minnir okkum á tey orð, Jesus einaferð segði: Eg eri ljós heimsins. Hjartað, sum hongur á jólatrænum, minnir okkum á tann kærleika, Gud vísti okkum menniskjum við at senda son sín Jesus sum frelsara. Av tí kærleika skulu vit læra at elska Gud og næsta okkara. Kramarhúsið á jólatrænum minnir okkum á ta stóru gávu, ið var givin okum, tá Jesus var føddur. Tá okur geva gávur á jólum, minnir okkum til hvønn týdning tað hevur at geva øðrum og at vera góður við hvønn annan. Dúgvan á jólatrænum minnir okkum á okkara størsta ynski um friðarljós.